Cuaca siang hari ini pada pukul 14 kurang 1 menit. Cuaca di wilayah Kecamatan Kroya sebagian ada angin sangat kencang. Info terkini, semoga tidak ada hal-hal yang tidak diinginkan. Laporan terkini dari wilayah Kecamatan Kroya, sebagian wilayah Kecamatan Kroya ada pergerakan angin kencang. Terima kasih laporan terkini dari Bagana Cilacap, LPPI Cilacap Timur. Terima kasih.